Te kell mened lőgi lenne, nem? Kes on kes ka? Treier, Aasmu. Tere. Jama on käes. Kes? Väljakul number 2. Okei. Meie koht. Lohutus mäng kahe naiskonna vahel, kelleks on siis Kann ja Raa mängivad Nevski Tapoga. Nevski Tapo, Kann Raa, palun väljakule number 2 ja kohtunikul ka sinna ja alustame mänguga nii vara kui võimalik. Et mitte öelda kohe. Nevski Tapo ja Kann Raa, palun väljakule number 2. Ja hakkame kohe mängima ka. Võtan uue. On see, jah. Kann Raa ja Nevski Tapo väljakule number 2 mängima. Kohe. Päästame teid päikese käest praadimisest ja alustame võimalikult kiiresti mängudega. Tapo, Kann ja Raa, palun väljakule number 2, kohtunik on juba kohal, palun alustame mänguga. Oota natuke, jah. Okei, see on tabloo teistpidi. Saad sina! Saan! Aitäh! Jep! Siia see on üle! Thank you.
väljakule number 1 lähevad nüüd mängima D3 ja E3 ehk et ei, mis ma nüüd räägin? Vale jutte räägin. Kohe ütlen, kes meil läheb mängima. Mida? Tule. Veski rahuaja F3. Ja vastane tuleb neile D3, Bushman ja rahuaja. Ehk väljakule number 1. Palume kohe minna mängima. F3 oli meil Veski rahuaja ja väljakule number 2 palume Kanja Raa ja E3 Nevski Tapo, Kanja Raa, palun kiiremas korras minna väljakule number 2, kui tahate mängida välja enda viimase mängu. Põhimõtteliselt peaks jooksuga minema. Kas te olete üldse kuulda, olete siis tõske käsi, kui olete? Kas Kan ja Ra on veel siin meie turniiri hulgas? Või olete lahkunud? Ja samamoodi Nevski Tapo on olemas, jah? Tapo on seal, ootavad Kan ja Ra, ta meil lihtsalt ei ole enam siin turniiri. No ootame minuti veel ja kui siis ei ole, siis... Ootame korra veel, 30 sekundit veel ja siis, kui ei ole, siis on nii. Siis saame edasi liikuda. Oled. Kanja Raa, viimane kutse. 15 sekundit on aega tulla mängule väljakul number 2. Kas on näha kedagi jooksmas? Väljakule poole. 5, 4, 3, 2, 1. Ja aeg. Nii et Nevski Tapole lohutusturniiri mängult võit. Vabandust, et nüüd üks mängija vähem, aga igal juhul võit neile. Oled. Tule, nuka.
Ja väljakule number 1-2 palume siis esimene kaheksandik finaalmäng. Loomipuu Hanimägi ja Päästel Helstein väljakule number 2. Hakkame aga mängudega väljalangemisvoorus pihta. Ei hakka siin küll enam ootama. Ja üks kohtunik ka palun väljakule number 2. Loomipuu Hanimägi, Päästel Helstein väljakule number 2. Tüdrukud ka, olge kindlasti valmis mängule platsile minema. Ma saan aru, et on pikk päev ja põrgu kuumus, aga igal juhul tasub alati valmis olla ja seda eriti just siin play-off faasis, sest muidu on loobumisvõit kerge tulema. Et ärge jätke teisi ootama, mida kauem teie jokutate, seda vedasi venib turniir ka kõikide teiste jaoks. Nii et Loomipuu Hanimägi, Päästel Helstein väljakule number 2, palun mängima. Ja palun seda kiiresti teha ja kohtuniku palun ka väljakule number 2. Kas meil kohtunik on olemas väljakul number 2? Läheb. Ja Loomipuu Hanimägi väljakul number 2 hakkavad mängima. Ja väljakule number 3.